Timothy henga Paul lekhathot masa, bung 5, chang 1na pat chang 25 chan. Athupi: Midang dia bolpeh lom kin. Chang 1. Upa tehse phongsal hih in, napa tobangin jolthon, khangdong ho nasopi bangin. Chang 2. Nupi tehse ho nanu tobangin, chule numei khangdong ho chu nanaonu te ho bangin lungtheng selin kaithon. Chang 3. Meithai kicheh tah ho chu jabolin. Chang 4. Amavang meithai acha atu uma chu, amaho chun amasan a insung ho cheng u ngaisah ji dan le aheng uva phatna phatna a lethuh ji kisin uhen. Hichu Pathen mitmu a lah thei tah ahi. Chang 5. Ahin meithai kicheh tah achanga um avang chu, Pathen a kinema sun le jana thum le taona jenga beh jing ji ahi. Chang 6. Amavang atahsa nomsahna lam jenga kipeh a chu, ahin pet jenga jong athisa ahi. Chang 7. Amaho chu seiset achan louna dingun thupeh hicheng hi pen. Chang 8. Ahivangin koi hijongle ama mite ding ngaito lou, ahideh chu ama insung mite ding ngaito lou chun, tahsan chu aledoh ahitai. Atahsan lou sanga chonse jo ahi. Chang 9. Kum 60 noija mi hilou, pasal khat ji hisa. Chang 10. Thilpha bolna tina seiphat changsa, chate khoukhahsa, jindot themsa, mithengte kengsilpehsa, ahesoh genthei ho phatna bolsa, chonphatna jouse nungjuisa, hitobang louse chu meithai jinsun hih in. Chang 11. Ahin nutil meithai vang chu meithai jinsun hih in. Amaho chun Christa douna in atahsa nomsahna dinga angaito jeh un jinei ding ago jiuve. Chang 12. Chule akipehnau masa apailhah ji jeh un, apailhah ji jeh un themmo achang jiuve. Chang 13. Chule chuche tailou jong chun intina aleng leuvin thaset apan jiuve. Chuti go jong hilouvin amuhthem akamjauvun, mi natoh taimon seilou ding ding asei jiuve. Chang 14. Hijeh chun chutobang nutil meithai chun ji nei hen, cha hing hen, inneinu natong hen, melma chun aseisetna dingu kom beihelin umleu kati. Chang 15. Ajeh chu tujingin jong mi kimkhat Satan nungjuijin akiheimang tauve. Chang 16. Atahsana numei khat tou meithai neija aumle ama chu amanu chun kaitho hen, houbung pohgihsah hih hen. Houbung chun meithai kicheh tah chu akaitho theina dingin. Chang 17. Upa vaihom them ho, thulam le mihil lama ponpana gunchu ho chu ajat nia gin le jan um uhen. Chang 18. Ajeh chu Pathen lekhabun, bongchal changchil pet amuh som hih un, chule natongan athaman asandol ahi, ati. Chang 19. Upadol hehna chu ahetuh ni le thum ahiloule la hih in. Chang 20. Adangin kichatna anei theina dingin achonse ho chu japi angsung tah a sosal in. Chang 21. Pathen toh Jesu Christa chule vantil kilheng ho mitmu a hiche thu hi kapeh nahi. Kichen tah a hetuh loule jachen louva thu tan louvin kathupeh cheng hi mangin. Lang neijin imacha bol hih helin. Chang 22. Koima chunga nakhut ngamphung hih in, chule midang chonset chankhompi hih in, chule kisutheng jingin. Chang 23. Na-oi sung jeh le nadammo jing jeh chun, twisih keu jeng don louvin lengpi twi themkhat khat ana mang jitan. Chang 24. Khattou chonsetna kilang tah ahin, thutanna a lhung masa jeng ji ahi. Chule abang khattou setna vangin amaho nung ajui jon ahi. Chang 25. Chonphatna jong chutobang ma chu kilang tah ahi. Chule chutobang dangdang chu imthei imacha aumpoi. Timothy henga Paul lekhathot masa, bung 5, chang 1na pat chang 25 chan.